Buskangnai chongbari no rikshawi joto thungrung bodol rokbai baksa batai no tipra motha gereng thayo no kotor lukuthum pana khlai tongo obono rikshawi no khna lefunga ringnokni thungkholawo chongbarni kok awaina bagai bubagra khainai abono tei Noinong Mohanpur constituency ni block president Deepak Majumdar kok thunai rungni kuthumong panda khlaiya aro manjaka TWF ni block president Sagorika Deborma tei YTF ni adongrok Ambai, sini media rongno, sengtini oro kasih saklai mung, haya kaba kena ni bagai, tam kakai, kena 6 tarik Februari, sini hani bubagra, sini lepunga hata lepunga ground no, kena sok pai nai bo, 12 ni bisingo, apa ni bagai, sungoro jotto, sini YTF, TWF, sini Tipra, sung jotto noro, miliwino sung lukuno kobong na bagai. Oro putum jaka, hai ka press meet khajaka. Joto no sung, joto hasni. Tabu gana gini tongnai sini constituency Simna, tabu yang Mujlispur, Mandai, yang Bamutia, kai sung joto no kobongnai borokbo. Sung be baksakai pal baksakai sung logir layai sini o chobano, hai ka ba sini mass gathering no sung successful khaina bagai borno sung khabai khukbai kobok horo sini 2 nong mon born theka. Dam besungni jorawo nongni o misil sinamo 2ta ni bisingono choli thangnai start nai ngaka ang lukorongno kobongnai 12ta ba 1ta ni bisingono borok phayei ba sini bubagrano lamsona bagai bongno kobo sa phaiman da phainaro oro phaiman jak phainai sini tabuk mandai ni candidate phainai 2 nong mohanpur ni candidate tongnai gai bamutia ni candidate tongnai tai bubagra to boto tongnai tai logi sini MDC 14 bujung nagor waki nagoni Runel Deborma ke YTN ni president bobo tongnai tai simnani tomakarik simnani sini Sarobindro tongnai oro jotto sung pal khanyo sini mas gathering no sung complete khane borok bosoro bangno lukorok sung asa khayo 10-20 হাজার sung borok phaino nei asa khayo tamo ka o mat kotoma sung kupulungkai sung phunongnan nei sini khawo sung thonlajak